ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯁꯨꯕ SSS MANIFA 2018 ꯅꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ. And now it's time for the mayamna ngasaidagi yamna eagerly ngaijarakpa award adugi tangkak adu yaushilakle haibadi Best Actor in Leading Role Female. Akhoigi iramdam Manipur asida acting gi lam asida yamna hairaba female artist kayama lay masi khanbada soidamaki jury sing makok kharati saramgani makok ngauramgani. And of course, ladies and gentlemen, any film award ta mayamna kaurana ngainari basi the best actor in leading role female and the best actor in leading role male. Right. Ahambada female gi tangka khaidu yore. Yam thuna haidok ningdre si matang yokshilapasidi. And the best actor in leading role female nominees are on the screen. Best Actor in Leading Role Female and the nominees are S. Sonia Korongamba 2, Dang aigi nushigi lipun henna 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 chichillani Taibang pumba tahuro Biju Mandale Mathel, Taibang mapuna ikhoy anibu nunghaiba lambida chalanba oisinu ko Tabale se phi se ina sabane ngasi April 17 Myanmar yin year ne Biju Film Fisako, Salo aina satradi aina thang puradi aina thariba kupakto nupi mayamna thabane na khallo And to announce the name of the winner and to do the honor, I would like to request KH Homesori filmmaker on the stage, please. Ladies and gentlemen, please welcome KH Homeshori. Ladies and gentlemen, hold your breath. And the winner is SSS MANIFA gi tarilak suba ngasigi award ceremony asida female actress kana mange myam case amta tawbiyo. Yes, Biju Ningombam film Pisakol. Ladies and gentlemen, Biju, the winner of Best Actor in Leading Role Female for the film Pisakol. Also, please welcome on the stage Moirang Them, Mem Chobi, Ibem Chobi, mother of Ratan Mite, the donor of the award. And ladies and gentlemen, give it up for Biju. Nushigi leiting di oiba ngamjade nushiba nangi thamoy dugi Award laubiriba amadi award pibiriba sing stage sakta dumak lengsin bigani aduga Best Actor in Leading Role Female gi nomination pangbikiba ahamada S Sonia film Korongan Batu adumakpu S Sonia hoji hoji mag Manipur gi mapanda laikhi haina takpirapui matungina S Sonia gi pabung
aduga Film Forum Manipur gina chairman gi thawgai pubiriba oza S Mangoljau bu bahut silaga se sekta kakat pirakna bani singjari lololona na award laubiriba Biju busu atopa nomination ama monthly mathel gi damakta citation khusin abigani lepa laitana khubak ki nong chu hanning bane dubu ing manara khurak treda khubak se Adumna miing tabiriba asi tarilak suba SSS MANIFA 2018 ni miing taduna lebiu adumbu thagachari. Thank you so very much. Tungda lakadaba chahi dasu sugumba hena chauba award si pangtu pigini. Now let's hear some words from the winner of Best Actor in Leading Role Female, Biju, for the film Pisha Kol. Pumnamak po thagachari. Ahan mamagtada mangda lengsin biriba ahalaman ozagaro pumnamak po aduga lamsibu kon biriba ibudaw ibendo aina ikokno na kuramzari. Ngasi SSS MANIFA amadi Film Forum ga mari lainana sinbiriba asigumba award function asida aibu mamalyam laba award ki mana ase phangbase ai haingai leitena harawe punsida handaki award festival asida thajanjariba aina nominee changjaba se handaki sina han mane film festival da thajan base du aina award phang pase haini aile jana harawe dugo film sigi mapung oina kakase tendra ningomba amadi story writer da so moi मैम ना इबो सपोर्ट तौबीरगा कोऑपरेशन पिनरगा फिल्म असे माई पाकपो इरकपने हाइना आइना हाइजनिंगी अदुगा मरु ओइना मैम की सपोर्ट अमदी फिल्म फेटर्निटी दा लेबा फिल्म सर्कल की ओजागुरु पुमना मगनाई हाकपो सपोर्ट तौबीरगदि असिगुम फिल्म असे यौरोय हाइबा आइना हाइजनिंगी अदुगा अरोइबदा आइना गसी सिगी फिल्म यौबो ngamjaraise आइगी फैमिली दा क्रेडिट से बिजरी थैंक यू That was such a heart-touching expression from none other than the winner of Best Actor in Leading Role Female, Biju, for the film Pisha Kol. Congratulations once again and all the best for your future endeavor in film. Haizeri. Nushigi leiting di oiba ngamjade nushiba